Manderang, da·o an·ching India gimikko bandni aganaha. Jean sal 21 ong·a ne. Na·simang chanchinaba donga, indita sal an·ching sal 21, an·ching maike donggen, nimang chanchinaba dongamo. Mamung dokan kulija baniko merong man·gen, nike mitam chanchinaba donga, indiba nike ong·ja. Sal 21 beben lockdown mo. Noko napchipe dongna nanggen. Indiba office-rang kulia, bank-rang kulia, aro me·su samjakni dokanba kuligen. Uan da·o agankuja basko kuligen, indiba an·ching me·su samjak ra·na gita dokanko kuliatenga government. Aro na·simang korosrangkoba ra·na gita man·gen. Indiba uan hajira kam ka·giparangsa maidake baniko tangka man·gen ukosa agana man·ja. Ukode government maikoba solution-ko bikotna namanchim. Maina cha dokan, hotel dake cha·giparangde baniko tangka man·gen mo hotel kulijaode. Aro hajira ka·e cha·giparang baniko tangka man·gen mo, hajira ka·jaode. Unan haida government maikobarang daknaba donga. Dakjaoba bisong daknaba nangachim iani gimin aro maikobarang chanchina nangachim jedakode kangal manderang, chinggita dakgipa kangal manderang, hajira ka·e cha·giparang, ia me·su samjak ra·na gita tangkako man·gen. Bank bon ong·ja, office bon ong·ja, kam ka·kuenga, mijalba ka·a, da·alba ka·a, aro knaloba ka·angkugen ia, jagimikan ka·angkugen. Bank-rangnade, na·simang jajrengnabe, na·song tangka sandiba watatna nanga ong·ode watatna gita man·gen. Bank kulia, aro bank office-rangba kulia, na·simang, aro post office-ba kulia. Hai, an·chingni da·alni koborko start ka·angna. His head open like a gourd. Hantavirus. Corona virus-ta namangkuja, da·o hantavirus sokbajok gitalgipa sabisi. Ine na·simang chanchinaba donga ne. Ia hantavirus skangoni donga, aro bang·batan iako gital virus, gital virus ine agania, ia gital virus ong·ja. Anga name sing·chandianiko dakaha, internet-o aro doctor-rangni agangipako knaha. Ia sabisi gitcham ong·a, indiba iakode apsan sana gita man·ja ne. Je mandean ia sabisiko man·ahachim, 38%, 100%-oni 38% mandede sitelaia ne. Anga na·simangko kenatna gita iako aganjaenga, indiba jeko ong·a uko agania ne. Maina ong·akode ong·a agana nanggen. Anga na·simangna da·o ong·gija agana ong·ode, unoba ja·manoko na·a ong·gija aganade, nimang angko agangen mo, unan je ong·a ude ong·a ne. Na·simang kenoba kenjaoba ong·akode ong·a. Manderang, mingsa na·simangko agana aro mol·molna ska ne, ia hantavirus-ni gimin. Na·simangna anga da·o name agananggen, tale agananggen, uni ja·mano na·simangna saoba fake news wata ong·ode WhatsApp gita. Ia hantavirus aro virus gital ong·a. Ua corona virus gita mande skangoni mande skangona batrikgrika ine agana ong·ode da bebe ra·srang. Bebe ra·nabe aro ua je mande nang·na forward ka·engachim, ua mandena aganpabo, na·a nike share ka·panabe, na·a ia virus-ni gimin name ma·sisa na·ade share ka·bo. Ong·jaode nang·na namjawa niming. Na·simang aganbo, maina ia hantavirus-de mande skangoni mande skangona batgipa ong·ja. Niaibo ne, angni agana ong·ja ong·ode, WhatsApp-o na·simangna hantavirus-ni gimin agangipade sokbatelaigen, sokbatelaigen. Una na·simang ia fake news-toni joke ropabo, anga an·tangde ia fake news ong·jachina ine ia da·o joljol tarienga. Mijal knaa, da·al tarienga, una na·simang knangpabo. Ia hantavirus-ara banoni ong·baa aro mai dake ong·baamo ba mai jonchuni ong·baa. Ia virus-de, ia hantavirus ba hanta sabisi. Ia sabiside songadam nokadam donggipa biaponisa ong·baa ne, jen a·bri donggipa, mese bang·gipa biaponi. Aro jen ia sabiside meseonisa ong·a, aro meseonisa ong·baenga. Batanggipa salo China-o donggipa manderang siangani agane, saksa siani agania, uara maini a·sel sia. China-o manderang gitting bisong mese bi·sako soup baksa dime cha·amo. Ua soup baksa dime cha·ani a·selsa haida, ua virus ua mandeona sokangahakon, angni chanchiade iasa ne. Mane ia virus-de gital ong·ja, ia virus gitchaman, aro ia virus-de China-oni ong·ja ba China-rang taria ineba agana man·ja, ia skangonin donga an·ching a·gilsako, aro ia virus-de meseoni ong·a. Da·o iani sign aro symptom-rang mo. Jean ia saako man·achim ua mai dakgipa fever ong·gen aro mai dakgipa saako man·chenggen. Uni ja·mansa aro baita sal nanga iako anga aganangenga. Ia saako name gita ma·sina gitade anthe 5 nanga ne. Anthe 5-ni ja·mansa ua saa nang·o donga niming name ma·sina gita man·gen. Ua saani chinrang fever ong·na a·bachenggen. Uni ja·mano na·a chu·na siken ne, jen English-chi fatigue ine mingamo. Chu·na siken, na·a ronamna sikjawa, be·en dakpile aratgen, be·en jrimgen, aro na·a mamingchiba i·na sikjawa, darangchiba i·na sikjawa, na·a kam ka·na sikjawa, aratgen, aro chusina siken. Aro nang·ni be·enni bakrang sa·dikgen, sa·dikna a·bachenggen, muscle-rang, ia muscle-rang, jakrang, jarang mo, jeo an·ching muscle-rang dongachim, uno sa·diknabachenggen aro mongsonggipa ok sa·dikgen. Aro ok sapretemingan na·a nom·boknaba donga. Aro ja·mano ka·sinsin na·a gusugen, rangsnarang man·dikgen, jekai asthma-ko man·giparang rangsna man·dika nigen, rangsnaba man·dikgen. Aro last-o mai ong·gen pneumonia man·gen ne. Direct sam jekai da·o corona virus sam dongja, indaken ia saaniba sam dongja, indiba mitamde cure ong·enga. Mitamkode sana man·a, mitamkode sana man·ja. Da·o apsan situation gita ne. Indiba kenpanabe, ia sade mande skaoni mande skaona batik rikgipa ong·ja. Ia doctor-ra name aganaha, na·simang angni aganako bebe ra·ja ong·ode, oe bebe ra·naba nangja. Na·simang Google-o check ka·bo, doctor-rangni aganako knabo. Aro ian anga gimikkon mol·molna ska. Na·simang YouTuber, jean news on·engachimo, YouTube-o angba news on·aniba. YouTuber-ni news-ko knaengachimo, jean YouTuber-ni news-koba. Ia saa dingarangni gimin, na·simangna saba koborko on·a ong·ode, na·simang mai dakna nanga, check ka·na nanga ne. Aro ua mandeo question ka·na nanga. Ua mande aganchakna changgipa ong·a ong·ode, news ong·a, aro na·simangba an·tang Google-o check ka·e nipachina anga mol·molata. Maina bang·a changon an·ching ia YouTuber news on·giparangba tol·e aganaia ne. Uni gimin na·simangba question ka·pabo, aro ia sabisiko tol·e gipatna gita on·panabe, fake news ba, truth news ba, na·simangni jakon. Uni a·selo anga mol·mola, na·simang fake news-ko gimatpabo. Hai, da·o an·ching an·chingni sompipiko aganskanajok. Sompipi anga batanggipa salo maiko on·achim, na·simang gisik ra·kuengama? Anga batanggipa somoi maiko aganachim, bolni do·o mangbonga dongachim. Ua bol pangsao asonge dongengachimo. Uko sikari nike mina maikjok, tuk ine go·aha mangsako ne. Mangsa go·a ugora baitamang dongkugen ine na·songa sing·achim. Gimikan bang·batan maiko aganaha mangsaba dongjaha ine agana. Indiba komibegipa manderangan aganaha mangbrian dongkugen ineming. Mai dakeming mangbri dongkugen? Na·simang on·titi chanchiniama? Bolni do·o mangbri. Bolni do·o ong·ode mai ong·gen? Bolni do·ode janggi donggipa ong·ja. Bolchi solgipa ong·a. Ba toktachi tarigipa ong·a. Ukosa anga miksonge aganpachim. Indiba na·simang aganjok bolni do·o. O, sikari go·ahaode mangsa bilanggen. O, sikari mangsako go·ahaode mangbri bilanggen aro mangsa dongrikgen ua sigipa. Nike ong·jade bolni dosa, bolni do janggi dongja. Uni gimino mangbri dongkuenga uno, bolnisa, katnisa, toktanisa. Hai, da·o an·ching da·alni sompipiko a·bachengtaina, da·alni sompipi. Chanchipe na·a running katenga. 100 meter race katenga ne. Na·a gittamgipa ong·jok. Gittamgipa ong·e na·a line srapna srapna gitiko na·a ua second-gipako badeangaha, tikse katpretemang badejok ne. Ua second-gipako katprete bade mitingora na·a uno second-gipako badeaha. Bade mingna na·ara da·o badegipa position ong·gen. Na·simangni chanchiara maia, comment-o ka·atpabo, da·batai changsatai agantaenga anga. Name knabo, aganchakbo, aro gipinni comment-ko niaganpanabe ne, da·o mija batanggipa gitan. Knataiboha, chanchipe na·a 100 meter race katenga, tikse katpretenga. Nang·ni bil donga gipet, nang·ni bil donga gipet, batena katpreta, batena katpretenga ne. Katpretani ja·mano na·a second-gipako srapjok. Dakpre katpretenga. Ni katebana srapjok ne. Uni ja·mano baita position ong·gen ua kataniora? Na·simangni comment-ko anga sengsoenga, nisoenga. Na·simang comment ka·pabo, anga bilongen kusi ong·a na·simangni comment-ko poraianina. First ong·gen, second ong·gen ma, third ong·gen ma, fourth ong·gen ma mandeara? Na·simang chanchie aganpabo, da·alni news-de iasan, sakantikon mitela, A·chik rasong tangmangchina, Jai Hind.